Na saboh hadis. Geukheun lé Saidina Ali, ada geutanyoe beuteupeue lé sahabat Khulafaur Rasyidin na peuet droe. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nyoe mandum sahabat nyoe hamba-hamba pilihan, ureuëng-ureuëng nyang leubeh. Hanjeuet geutanyoe talecehkan sahabat nyoe, tapeurayeuk sahabat nyang laén. Abu Bakar, sahabat yang luar biasa. Di samping sebagai sahabat Rasulullah, yah tuan Rasulullah. Umar lagée nyan cit. Utsman meulintée Rasulullah, dua droe aneuëk Rasulullah nyang meukawen lé Utsman. Kemudian Saidina Ali. Saidina Ali nyoe di samping beliau nyoe sebagai sepupu Rasulullah, juga sebagai meulintée. Hanjeuet geutanyoe nyang na beutôi sahabat sitok Saidina Ali, nyang laén salah. Nyan Syiah. I Syiah, Abu Bakar murtad, Umar murtad, Utsman murtad, kafé. Lam pandangan Syiah, nyang beutôi tok Saidina Ali sidroe, nyan ka salah. Jadi Syiah nyoe ipeukafé sahabat-sahabat Nabi, keucuali nyang diagung-agungkan lé Syiah, yaitu Saidina Ali. Malah keu Siti Aisyah lé awak Syiah nyoe dianggap sebagai pelacur, leubeh najis daripada anjing dan babi. Nyan ban sikap Syiah keu selain daripada Saidina Ali. Nyan Syiah. Awak inong Syiah nyoe pakai jilbab, pakai bajée itam, pakai cadar lom. Rok dalam lom tena ya. Bèk teupeungaroh. Le aneuk-aneuk dara dum nyang gabong ngon Syiah. Ilôn na ngon lôn awai Syiah. Keunan neudeungoe-deungoe karu icèt gapu. Ulul albab. Nyan na Said Dede almarhum. Rakan that ngon lôn, Syiah nyan. Salah saboh nyang menyebabkan aneuk-aneuk muda geutanyoe nyang kuliah, aneuk-aneuk mahasiswa galak gabong ngon Syiah, jeuet nikah mut'ah. Nikah mut'ah nyan kawin kontrak. Ilôn galak lôn keu aneuk droe, lôn meukawen laju 2 buleuen. Lôn meukawen laju meulimong goe jimak. Nyoe keureuna teupeungaroh ureuëng tamong Syiah. Jadi Syiah ipeukafé sahabat-sahabat Rasulullah nyang nyoe jih nyang dianggap sahabat nyang beutôi Saidina Ali. Nyan Syiah. Wahabi pula. Wahabi ipeukafé mak Nabi dan yah Nabi. Bèk han lupa pakon lôn beungéh that keu Wahabi. Mungken nyoe meu lam YouTube, hana ceuramah lôn, hana lôn meuceukeut keu ata nyoe. Malah di ureuëng pun rai lé itu nyan. Sabe-sabe Islam pun lam paké. Hana lôn paké. Hana lôn paké. Ilôn keumeunang jih cit hana lôn tem jak ceuramah-ceuramah lôn. Karena nyang ceuramah pih hantom geupeugah ata nyoe, tukot teumakan ureuëng geupike nyoe that Wahabi, maka lôn treun. Dalam akidah keuyakinan ureuëng Wahabi, mak Nabi, yah Nabi kafé dalam nuraka. Nyan meunyoe trok keunoe u gampông, u Pantai Raja nyan ho neuba ai. Quran 30 juz ihafai. Hadis ihafai. Tapi akidah jih nyang reuloh. Mak Nabi, yah Nabi kafé lam nuraka, cit meuhat yah jih mantong lam syeuruga. Nyoe keuh nyoe payah tatreun. Nyoe keuh nyoe payah tapeuseulamat iman aneuk-aneuk geutanyoe lôn peugah bunoe. Ék tahantarkan keuseulamatan iman. Nyoe pulang bak geutanyoe.